Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Kosonlo nanglitum khobor? I hope mesen san lang pusi ningthelo. Pini a video abang le pangcheng philonang. Pini abang ke inut sayari mane arloso kelongle ong aning chepa-oilok lo kaita. Tangte a video abang le langpon philonang. Kai dong ke di. Arnisi ma arnisi ke kanghon ke vangvek. Bonta me halaso kanghon ke vang ahok tin. Halaso kanghon ke vang ahok tindunri pule thanbom te vang abang avedet pu lapu ke. Nangphan ta lahenlo aning nangdok abang avedetlo bon konang. Ahok tindunri, ahok tindunri pu anansi aning nangdok abang avedetlo. Lasi arju pame katha. Mo nangphan nangtong pidet pulote, hala ta nangphan. Choklo ko nangning chepa-oi ong melo, arloso ta longpo tiko, longpo. Nangning chepa-oi re re le konang ke. Are bhai, non malom ke di chapri akai kalilo. Non malom ke 5G, 4G akai hade. Kalang te ma non malom chapri akai kali sita nang ke chapri bon de. Arni van ning ke-oi reels ke bonai le ko. Chapri atum pute sonlo, lahenlo nangphan chapri pu nanghangjulo. Lapen atum ni kai han chapri chapri pu nang wan bang lo chapri. Chapri atum han le chapri pupe te mako mat mansi chapri pu pu lang ma nangphan ason sonlo, lason a reels bonai re ret han ke chapri pulo de. Lapen actually alam ang lalo. Ne kai long hedi. Sarpimar ta long ima, korjang ta long ima, la comment song pachini tha. Nang kai long ya korjang ta vangve, sarpimar ta vangve tho, la nang video quality chelarle te vangvelo ta ho nephan ai than kang. Nang nephan nang nangkipu ke, nang tite nang varve pusi, nang chingkivetlo ke. Pi apotsi non apor ke nephan nang chongthuivetlo. Oh, lahenlo nang ning ke-oi reels bonai re re le konang nangphan nangchongthui kangdet bon di. Lahenlo nang la-an sen nangning chepa-oi re le ka. Nangtum hedi. Ning kechedok, ning kechehang. Lapu kali lang. Koson ma konte ning chedok ni. Oh, alam abang ke nang love guru cheplang angtung le di, lahenlo nang lason a reels bonai re re le ka. Cheating करता है तू, cheating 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 करता है तू। Pini aphan ke choklo guys, pute neta nening oidun ret po jo. Lasi nanglitum langmesen pute subscribe de non lapen channel along akimi lang pute subscribe vek tha, lasi chetong thuna akimi video along le. और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पे फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूँ, मुझे पैसों के पीछे भागना है।